Allah, kalaunya di dalam ibadah tersebut tidak terdapat tiga perkara. Apa yang tiga perkara tuh? Yang pertama, dia beriktikad dan berkeyakinan yang mengawaakan, yang maizinakan kawa baamal, kawa baibadah Allah. Alhamdulillah, aku kawa hadir majlis. Alhamdulillah, aku kawa baca Yasin. Alhamdulillah, aku kawa basalawatan. Alhamdulillah, aku kawa sambahyang. Nah, ini bagus nang kaitu. Kita iktikadkan, kita yakinkan bahwasanya yang mengawaakan kita baamal Allah. Tatkala kita berkeyakinan dan beriktikad yang mengawaakan baamal itu adalah Allah, nah, ini yang ibadah itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalaunya kita tuh merasa baamal tuh saurang yang baamal, bukan dikawakan oleh Allah nih. Orang kan kita nih baamal, kita iktikadkan, kita yakinkan di dalam hati yang mengawakan baamal tuh Allah. Ini kada, baamal tuh ya kada, kosong melompong. Kosong melompong. Makanya ya Allah, itu para aulia wa sholihin ketika mereka baamal baibadah itu pasti niat dulu dipasang buhannya. Ya kah? Niat. Nah, aku baamal baibadah karena Allah. Karena Allah aku baamal baibadah, dikawakan oleh Allah. Ingat, ya kah? Innamal a'malu binniyat. Amal tuh munnya niatnya kada bujur, kada diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya yakinkan di dalam diri yang mengawakan Allah. Itu yang pertama. Kita baamal baibadah, iktikadkan dan yakinkan di dalam diri kita yang mengawaakan kita baamal baibadah Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, an yabtadi'a biridallah. Kita baamal nih yang diharapkan ridhonya Allah. Amun Allah tuh ridho, surga. Mudahan kita masuk surga seberataan. Tapi kalaunya Allah Ta'ala tuh kada ridho, ya percuma ai kita bisi dunia dan seisinya. Serabanya bisi, rumah bisi, mobil bisi, muha pambungasnya di komplek Olala. Tapi Allah Ta'ala kada ridho. Ya kah? Allah Ta'ala tuh kada ridho. Ya percuma ai. Makanya ketika kita baamal, aku handak ridhonya Allah. Kenapa jadi hadir majelis? Allah Ta'ala himung bilanya aku hadir majelis. Kenapa jadi ikam membaca Yasin? Allah Ta'ala ridho bila aku membaca Yasin. Kenapa jadi ikam berkumpulan baamal baibadah di hari Jumat? Allah Ta'ala ridho bilanya aku melakukan ini, ibadah ini. Nah, itu. Kemudian yang ketiga, yang diunting pahala ganjaran balasan dari Allah. Kenapa ikam jadi hadir majelis? Pahalanya ganal. Kenapa ikam jadi membaca Yasin? Pahalanya ganal. Kenapa ikam jadi membaca salawat? Pahalanya ganal. Kenapa jadi ikam membaca Al-Quran? Pahalanya ganal. Allah Ta'ala, jar Allah Ta'ala, bilanya aku membaca Al-Quran, bilanya aku membaca Quran nih, sabigi hurufnya itu 10 pahalanya. Makanya aku membaca Quran. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Berapa pahala yang didapatakan? Pahalanya ganal. Makanya aku baamal baibadah yang aku unting ganjaran balasan dari Allah. Mun pian nih baamal baibadah nang kaitu keadaan hati, insya Allah amal ibadah pian tuh diterima, masuk ke dalam surga. Tapi kalaunya pian baamal, baibadah, kadada yang tiga, kosong melompong. Membaca Al-Quran kada merasa dikawakan oleh Allah. Membaca Al-Quran yang diunting bukan ridhonya Allah. Membaca Al-Quran yang diunting bukan balasan, ganjaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini biar pian sehari itu 10 kali hatam kada diterima. Makanya ya kalau lah. Makanya kita itu dianjurkan belajar ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf nah nang kaya ini pang mendidik hati. Oh, urang baamal tu bukan sekadar, urang sembahyang tu bukan badiri, bukan gerakan aja, tapi ada mainan hati. Kaya itulah jar pian sembahyang lah. Nah, harus kaya itu sembahyang. Iya kah? Baca Quran tu bukan hanya sekadar baca aja. Nya parak pang bahulan kuitan. Jadi membaca Quran tu kosong melompong, kada tahu ai niatnya ngapa-ngapa. Urang padahal bilanya membaca Quran, ya pasangkan niat yang seperti itu. Etikad dan keyakinan di dalam hati kita seperti itu. Baca Quran, Allah mengawakan. Sembahyang, Allah Ta'ala yang mengawakan. Kawa basadakah, Allah Ta'ala yang mengawakan. Bapuasa, Allah Ta'ala yang mengawakan. Mun kita nang kaya itu, amal kita diterima. Tapi kalau kita baamal baibadah, kada merasa Tuhan yang mengawakan, Tuhan yang membantu, kada merasa nang itu, kada diterima. Kada diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudahan paham kita seberataan, ya kalo. Nah, jadi ingatakan, ketika kita baamal, baibadah, tiga neneh harus kita perhatikan. Yakinkan yang kawa, yakinkan di dalam diri kita, yang mengawaakan di dalam baamal, yang memberikan izin kita baamal, kita nih bisa beramal karena Allah. Allah Ta'ala yang membisakan kita, yang memberikan izin kepada kita, kawa hadir majlis, kawa membaca Quran, itu Allah. Yang kedua, yang kita harapkan dari amal ibadah yang kita lakukan nih, ridhonya. Ridhonya. Makanya ada kalau doa rajin, Allahumma maghfiratuka awsa' min dzunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Hafal lah pian doa ngitu lah? Mun kawa pian hafali doa ngitu. Allahumma maghfiratuka awsa' min dzunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Dani hafalnya. Ya lah, Dan lah. Minta tulisakan lawan Dani kena. Allahumma maghfiratuka awsa' min dzunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Ni doa ni bagus banar pian. Habis sembahyang, kada kawa habis sembahyang, sehari tu jangan kada terbaca doa ngitu. Apa garang doanya? Allahumma maghfiratuka, ya Allah, ampunan pian, awsa' min dzunubina, lebih ganal daripada dosa yang pernah kami lakukan. Bahari mata ni nakal, muntung ni nakal, talinga ni nakal, tangan ni nakal, batis ni nakal. Bahari banyak banar dosa yang ulun lakukan. Allahumma maghfiratuk awsa' min dzunubina. Tapi ampunan pian, ya Allah hai, lebih ganal daripada dosa yang pernah kami lakukan. Bagus kada? Bagus rayuan. Nya memang Allah Ta'ala tu katuju dirayu pian. Jangan harat merayu lawan laki ja. Ya kan, lawan Tuhan kada bisa merayu. Nah, itu bagus rayuan. Ya Allah, ulun banyak berbuat dosa, ulun banyak berbuat maksiat. Mata ulun ni batuyuk dosa, talinga ni batuyuk dosa, muntung ni rancak menyebati urang, rancak menyumpahi urang, rancak berkata-kata yang kasar, rancak menggibahi urang muntung ni. Maghfiratuk awsa' min dzunubina. Tapi ampunan pian tu lebih ganal daripada dosa yang pernah ulun lakukan. Wa rahmatuka arja indana min a'malina. Ya Allah, kami ni baamal. Subuh, alhamdulillah sembahyang. Zuhur, alhamdulillah tagawi. Asar, alhamdulillah tagawi jua. Maghrib, alhamdulillah tagawi ja. Isya, tagawi, Quran tabaca, salawat tabaca. Hari Jumat ni baamaliyah haja tu nang kaya urang. Wa rahmatuka arja indana min a'malina. Tapi jujur, ya Allah, nih amal ibadah yang kami lakukan nih, banyak macam-macam kami baamal baibadah yang kami harapkan supaya pian sayang lawan kami. Mun kita nih baamal baibadah tapi Allah Ta'ala muar, hakun kada? Kita nih baamal, kita membaca Yasin. Tapi jar Allah Ta'ala, ikam membaca Yasin, tetap ikam masuk neraka. Pian tetap membaca Yasin kah, baampih kah? Baik, apa munnya membaca Yasin tetap aja masuk neraka. Ya kah? Jar Allah Ta'ala, ikam bilanya sembahyang nang kaya apa aja banyaknya sembahyang, tapi ikam masuk neraka. Masih sembahyang kah? Atau pian baampih kah sembahyang? Baapa sembahyang mun Allah Ta'ala kada ridho lawan kita? Kita ni sembahyang, kita membaca Quran, kita membaca Yasin, kita hadir majlis, kita bapuasa, kita sembahyang tahajud supaya Allah Ta'ala tu menjulung surga. Nah, surga sagan ikam karena ikam bahari baamal baibadah, itu yang diharapakan. Ya kalo? Bagus kada doanya? Bagus. Bagus. Hafal kada? Kada. Kada hafal guru ai jar. Tulis. Ya kah? Urang bilanya balajaran tu nah, ada pulpen. Pulpen lawan buku. Nini kadada bukunya. Anu guru ai, wahini kada perlu lagi pulpen. Wayahini HP aja lagi. Ulun rekam pandiran pian. Kena ulun ulang-ulang. Bujur aja amun tacatat, amun taulang. Nya ada jua urang merekam dah. Hibak memori, rekaman aja didangarakan kada. Ulangi guru aja. Allahumma maghfiratuka, maghfiratuka ausa min zunubina, ausa min junubina, wa rahmatuka arja indana min a'malina. Allahumma maghfiratuka ausa min zunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Pian tahu ya kalo nih arti daripada doa ini? Mun pian kada tabaca, pian tulis tapi pian kada tabaca, pian tahu tapi pian kada membaca, rugi. Rugi bujuran tuh. Rugi banar. Artinya lagi, coba pian buka, coba pang buka Google, doa halarat. Coba buka doa halarat atau doa kafarat. Kalau kada salah di Risalah Amaliyah ada nah, kalau membukakan nah lah. Doa halarat, jangan lagi tadi guru nih jar. Kada lapang menulis. Halaman aja. Kada tahu di sini ada kah, kada tahu juanya, biasanya ada pang. Doa halarat atau doa kafarat. Doa, nah, doa 204. 204, 204. Nah. Oh, lain. Lain, lain, lain. Rekaman tadi aja sudah. Rekaman tadi aja sudah. Iya. Nah, doa halarat ada 203, tapi yang bakurung nih nah. Nah, ada nih. Nah, yang bakurung nih nah. Nah, dikurunginya nah, Allahumma maghfiratuka ausa min zunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Nah, bakurung nih nah. Di tangah-tangah handaknya. Ada lah, Cil? Ada kalo. Nah, ini dibaca, dihapali. Sehari jangan kada tabaca doa ngini. Halaman 203, andaknya tangah-tangah bakurung. Nah, pian ambil nah. Ini pang ya kalo kita nih, hadiah kita belajarnya nih pang. Jadi tahu jadinya, yang asal kada tahu, tahu. Nah, tapi yang tahu tuh jangan kada diamalakan. Ya kan, diamalakan. Bagus pian. Allahumma maghfiratuka, ya Allah, ampunan pian. Ausa min dzunubina, lebih ganal daripada dosa yang pernah kami lakukan. Wa rahmatuka, ya Allah, kasih sayang pian, ridhonya pian, kasih sayangnya pian, arja indana min a'malina, lebih kami harapkan daripada amal ibadah yang kami lakukan. Kan bagus ya kalo? Ampunanmu lebih besar daripada dosa yang kami lakukan, rahmat dan kasih sayangmu lebih kami harapkan daripada ibadah yang kami lakukan. Nah, Allahumma maghfiratuka awsa' min dzunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Tiga kali sehari baca. Setiap kali pian membaca doa tuh tiga kali diulang-ulang. Ya kah? Allahumma maghfiratuka awsa' min dzunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Apalagi pian bisa memainkan hati. Ya Allah, bahari banyak banar dosa ulun. Dosa mata, dosa talinga, dosa hidung, dosa muntung, dosa tangan, dosa batis. Batuyuk dosa. Tapi pian bisi ampunan ganal pada dosa ulun. Wah, modelnya tuh ya kalo lah. Modelnya tuh nah. Ya Allah, kami ini baamal, baibadah. Baamal, baibadah, sembahyang, sembahyang aja, puasa, puasa aja, Quran tabaca aja, salawat tabaca. Tapi pulang amal ibadah yang kami lakukan nih, yang kami harapkan adalah supaya pian sayang lawan kami. Kalaunya pian kada sayang lawan kami, sedangkan kami baamal baibadah, kada ada manfaatnya ibadah kami. Kan bagus ya kalo? Bagus. Nah, diulang-ulang doa ngitu. Diulang-ulang. Bagus doa ngitu. Nah, jadi kita baamal baibadah itu, iktikadkan dan yakinkan di dalam hati, yang mengizinkan kita bisa beramal baibadah tuh Allah. Berapa banyak ya kalo, ya, handak ai baamal baibadah tapi kada dapat hidayah. Aku ni, Cil ai jar, handak ai ja hadir Jumat tuh nah, handak ai hadir, tapi supan. Lalu kada hadir. Handak ai hadir ulun, Cil ai jar. Di yang hari Jumat tuh dikira pengajiannya kada umum. Nah, nya macam-macam alasannya. Handak ai hadir, arinya panas banar. Handak ai hadir, gawian di rumah banyak banar. Ah, macam-macam. Makanya pian kawa hadir nih, Allah yang memilih. Dipilih Allah Ta'ala, nah, acil anu hadir, acil si anu hadir, dapat pahala nih. Munnya pian lah nih hadir majlis nih, jakanya lah, jakanya nih, hadir setiap orang hadir majlis nih, julungi sajuta sorang. Sajuta sorang, saikung orang hadir. Bisa hibak langgar nih nah. Hah? Soekarno aja. Yang habang tuh ja gin ya kalo lah. Salambar hibak. Han. Padahal pian lah ganal pada itu pahala. Cuma ngaran Allah Ta'ala itu pahalanya disengaja disambunyiakan. Amunnya pahala tuh dinampakakan pian, kadada yang masuk neraka. Nah, pian bilanya hadir majelis, kawa beulah rumah. Bilanya pian hadir majelis, parut kanyang. Bilanya hadir majelis, kawa nukar helikopter. Bilanya pian hadir majelis, kawa nukar mobil. Kadada lagi masuk, kada masuk neraka, kadada lagi. Iya kah? Ba orang dinampakakan pahala majelis. Makanya pahala kita baamal baibadah ini disembunyikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya napa? Supaya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nah, supaya Allah Ta'ala tahu, oh, nene sakalinya bujur-bujur orang yang baamal baibadah, nene yang bujur-bujur hambaku yang aku sayangi, aku cintai. Ya kah? Nah, ini cobaan pang lah, cobaan kita baamal baibadah itu cobaan sebujurnya, cobaan. Mangaji tuh pian lah. Ini macam-macam tuh gangguannya. Macam-macam ai. Mata lah mangantuk, awak lah uyuh, gawian lah banyak. Kah hadir majelis nih mitu jua ya kalo, macam-macam nih. Macam-macam. Laki lah minta kawani. Tapasan lah batuyuk, ibaratnya babasuhan lah batuyuk, macam-macam dah. Makanya memang pahala itu, ibadah itu pian lah, semakin berat dilakukan ibadah itu pahalanya ganal. Ganal. Pian lah hadir majelis, kada hadir majelis saja, ibadah yang pian lakukan tuh berat, tapi pian paksakan, pian lakuakan, pahalanya ganal. Pahalanya ganal. Kayak kita nih ya kalo lah, lain-lain dapat pahala. Iya kah? Tergantung berat kita melakukan ibadah, seitu jua banyak pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al ajr ala qadri ta'ab. Nah, makanya tadi ketika kita beramal, ingat-ingat yang memberikan izin kita beramal Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, yang kita ambil di dalam baamal adalah ridhonya Allah. Yang ketiga, yang kita inginkan ketika kita baamal baibadah, pahala balasan ganjaran dari Allah. Amun tiga ngini pian pakai setiap baamal baibadah, sudah surga pian, insya Allah. Amal tu diterima. Pian sekali gin majlisnya pian bawa nih, pian amalakan yang tahu baca tu nah. Insya Allah cukup aja. Cuma masalahnya ngaran kita nih ya perlu banyak-banyak badedangar ya kalo lah. Ada pian wali itu sekali aja hadir pengajian jadi wali. Urang tuh sekali aja hadir pengajian langsung jadi wali. Ada jua urang tuh bertahun-tahun mengaji. 10 tahun memondoknya aja. Peribahasanya tuh ya kalo. Cuma kada memakai, kada jadi wali-wali. Sekali aja hadir majelis nang kaya Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi tuh. Baguru lawan Habib Abdullah bin Thalib Al-Attas atau Abdullah bin Abu Bakar atau Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Baguru sekali aja duduk langsung jadi wali sidin. Ya kah? Inya begiring hati tadi. Mun kita maamalakan apa yang kita dengar dan kita dapatkan daripada ilmu, nah, ya kah? Allah Ta'ala sayang, Allah Ta'ala cinta. Makam kawalian diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Ujar Habib Muhammad, segala puji milik Allah, yang harat tu Allah. Aku kada harat jar sidin, yang harat tu Allah, yang bisa mengarang kitab ni lain aku lain, tapi Allah. Nah, mintu jua kita ya kalo yang kawa kita hadir majelis ni kada kita yang harat, Allah Ta'ala yang memberikan izin. Nah, acil si anu hadir, acil si anu hadir, acil si anu hadir, baca Yasin, hadir majelis, baamaliyah. Nah, Allah Ta'ala yang memilih kita, yang mengizinkan kita. Alhamdulillah, segala pujian milik Allah. Rabbil alamin, Tuhan alam semesta. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Pujian yang mencakup segenap kenikmatannya dan memenuhi tambahan anugerahnya. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa syafi'ina Muhammadin. Salawat serta salam tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sang pemberi syafaat. Al-mab'uts rahmatan lil alamin. Nabi Muhammad itu diutus kepada seluruh alam sebagai pembawa kasih sayang. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salawat serta salam tercurahkan kepada keluarga, sahabat seluruhnya. Wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Dan kepada orang yang mengikutinya, mengikuti Nabi Muhammad sampai hari kiamat. Fahadhihi nubdatun muhimmatun. Ini kitab tipis jar sidin. Fima tahtaju ila ma'rifihan nisa al-mu'minat, yang sangat perlu bubuhan pian nih, babinian yang mukminah, yang muslimah, baisian kitab ini. Ini ada tadi itu kitabnya, ya Allah. Mana kitabnya, Dan? Oh, situ. Ya, kena aja insyaallah. Jadi kena Jumat kaina pian ya kalau bisa berkitab jua. Inya bahasanya bahasa Latin jua aja lah. Nah, nyaman. Jadi kawa pian menulis nah. Ya kah? Ibaratnya kitab tuh biar barumbai kaya jar urang tuh. Nah, ya kah, tulis paidah-paidahnya. Jadi kena ben anu, talaahi pulang, ulangi pulang. Oh, ini yang dilajarakan. Nah, nya ilmu tuh munnya kada dicatat hilang. Nang kaya doa tadi. Jangankan yang kada bacatat, yang bacatat kan bisa hilang. Mun hilang kartasnya, hilang sama sekali, ya kah? Nah, apalagi yang kada bacatat. Allahumma maghfiratuka awsa' min dzunubina wa rahmatuka arja indana min amalina. Asalnya hafal, sakalinya ngaran kada bacatat tadi. Apalah aja pamulaan tadi lah doanya jar. Aku asa pamulaan aja disambatakan aja hafal aja jar. Inya kada bacatat pang, ya Allah. Asal apa pamulaan semalam tu jar. Allahumma kah? Bisa te. Allahumma inna nas'aluka. Allahumma Sadang mengatakan Allahumma, Allahumma, Allahumma. Ujung-ujungnya ada terbaca. Kada ingat lagi aku jar. Nah, kada mencatat. Makanya bacatat ya Allah, ilmu tuh dicatat. Kita ini mengaji, nuntut ilmu tuh nang kaya maunjun. Maunjun. Ya kah? Maunjun. Bilanya dapat, nah sisit. Ya kah? Tangkap banyunya. Tangkap iwaknya. Jangan ibaratnya bilanya dapat dilapas, jangan. Kayapa caranya? Dapat ilmu, ya dicatat. Nah, ya kah? Dicatat, dihafali, kita amalakan. Fahadhihi nubdatun muhimmatun, ini kitab ni halus saja. Fima tahtaju ila ma'rifati nisa al-mu'minat. Tapi biar halus jar sidin, ngini kitab ngini ni penting banar bagi bubuhan pian beisian. Pian misalnya kada tapakai saumpamanya. Anak keturunan pian suatu saat kena melihat, ah, ampun kuitan, ampun paninian, ampun padatuanku nah. Bisi kitab ngini bangga jadinya. Bangga. Majar. Kai anu tu banyak banar bisi kitab. Padahal sidin kada pesantren, tapi bisian kitab sidin, kitab mengitab tu hibak di rumah. Bangga jadi kita sebagai keturunan tu. Nah, makanya beisian kitab ni kena pian. Min umuri tuharati wal haidi wan nifas. Ini kan membahas kitab ini masalah kayapa basuci. Kayapa basuci? Baudu. Kayapa yang bujur, wudu tu yang bujur. Ulun yakin pian barataan bisa baudu. Cuma ulun wani nah. Ulun takuni tunggal ikungan berapa rukun wudu, bisa tanganga pian. Iya kada? Mun baudu barataan bisa. Ya kalo, ulun takuni rukun wudu ada berapa, syarat wudu ada berapa, pambatal wudu ada berapa. Nganga ta. Ulun guru ai mun ditakun nang kaitu kada bisa, tapi amunnya manggawi bisa aja. Han, makanya perlu belajar. Ya kah, perlu belajar. Tujuannya napa? Oh, nang kaini yang bujur baudu. Bilanya aku melakukan ini, batal, wajib pulang baudu baasa. Nah, ini pang kena yang dibahas. Model nang kaitu lah. Wal haidi. Dan masalah haid. Masalah haid dibahas juga di sini. Wan nifas, masalah nifas. Was salat wa ghairi zalik, masalah sambahyang jua dibahas juga di sini. Masalah sambahyang nang kayapa babinian. Ini masalah babinian aja ngini. Rod, mana tuh? Wa qad balagana an Sayyidina Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Masyhur radhiyallahu an. Dan sungguh kami dapat ijazah atau ilmu ini, sidin nih pernah belajar ilmu-ilmu ini, belajar lawan Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Masyhur. Di Hadramaut ada ngarannya Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Masyhur, ulama besar. Jadi belajar ilmu ini sidin wadah Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Masyhur. Annahu kana yuhibbu an yatasadda ahad li jam'i mithliha liyaqra'aha an-nisa fi majami'ihinna. Jar sidin Habib Muhammad Abdurrahman bin Muhammad Al-Masyhur ini katuju bila ada orang mengumpulkan kitab nang kaini, katuju banar sidin supaya orang tahu. Ya kalo, nah, bilanya kada dapat, hadang dulu lah. Aku tadi baudu bakantut. Bilanya bakantut tuh batal kah kada kah? Hadang dulu, aku buka kitabnya. Oh, sakalinya salah satu pambatal wudu bakantut. Wah, batal berarti aku bakantut. Kawa jadinya ya kalo lah. Atau misalnya, aku baudu sakalinya tegatok laki. Hadang dulu. Baudu tegatok laki. Hadang, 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 hadang. Buka pulang kitabnya. Oh, kada boleh bersentuhan yang halal nikah, batal. Nah, dengan sebab kitab ini ya kalo, hadang dahulu. Ulun baudu sakalinya tajapai kamaluan. Hadang dulu. Baudu tajapai kamaluan, tagatok nih kamaluan, hadang. Oh, batal sakalinya. Nah, jadi dengan kitab ini kita kawa mengetahui gawian ibadah yang kita lakukan nih bujur kah kada kah. Insya Allah kena kita bahas dalam kitab ini. Wa yata'arrafna ma'aniha au ma'ani misliha. Fa inna ta'allumal ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin kama fil hadis. Nah, jadi jar sidin nih, kitab ini harus kita kenalkan gitu nah. Kita kenalkan, kita pelajari, ya kah? Khususnya bagi perempuan penting banar bisi kitab ini dan kita pelajari. Karena kita tahu jar sidin bahwasanya belajar ilmu tu wajib. Wajib. Kita baamal, baibadah tanpa ada ilmu, kada sah amal ibadah kita. Makanya kita belajar nang kaya apa baudu yang bujur, sambahyang, puasa, zakat yang bujur tu nang kaya apa. Amun kadada ilmunya, ya kada diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada terima, luput misalnya. Orang sembahyang, sembahyangnya bujur, bacaannya bagus banar. Ma pian sembahyang tu bilang baapik banar. Allahu Akbar. Bacaan kaya Imam Sudais. Tapi kiblatnya ampah, kada ampah ka sana. Ampah ka mana-mana kah kiblatnya? Nah kada sah, kada pas dengan ilmunya. Nah, kami belajar ilmu, ya kah? Atau misalnya sembahyang 1000 rakaat, aurat kelihatan, kada sah pulang, makanya belajar ilmunya. Nah, insya Allah kita bahas kena, insya Allah. Wa an Abi Darda radhiyallahu anhu qala, insya Allah kita lanjutkan pertemuan akan datang. Mudah-mudahan apa yang kita baca ada manfaat dan ada barokahnya, dan mudah-mudahan kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Ada yang ditakunakan? Monggo. Oh iya. Oh iya, Nini. Garing kah sidin? Kasumbuhan. Siapa lagi yang garing? Siapa handak garing sini? Kada ada, bagus saja. Sehat berataan ya kalau. Ada apa tatakunan? Kada ada. Amun ada tatakunakan silahkan. Ya, mun doa tadi itu sudah ditakunakan, sudah ditakuni lagi. Mun kawa pian danai anu foto anda kirim di grup. Ada bisi grup lah. Ada lah grup lah. Nah, atau doa yang bagus dibaca atau potong video ini. Potong video. Potong videonya ya kalau bagus membaca doa tadi itu nah. Sehari jangan kada tabaca. Allahumma maghfiratuka awsa' min dzunubina wa rahmatuka arja indana min amalina. Al-Fatihah biniyati syifa bibarakatil Mustafa Hajjah Astiana binti Tui ala hadhihi niyah wa ala ma nawa bihi salafuna salihun bisirrin nabi wa ali nabi wa bisirri suratil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi auladina wa la tadurrahum wa waffiqna li ta'atika warzuqna birrahum. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wa la tuwalina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Dan berakhirnya doa tadi, berakhir jua acara kita hari ini. Insya Allah Jumat depan kita ketemu lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.